Khulumkha Tipra dopharokno, ang tini chini kamni birman jwngjalrokno sana bagwi ma phaikha, abono sadi hwnwi kubuknai chini RK Tripura. Bo swibo swikwrwng, sabo sakwrwng, display o bini mangpili rijak naidi. Sabroom South bisingo khopjak kaisa Manupara hwnwi tongo. O jaga o thairok tabukbo develop wngya, je ageni tabukbo haino. Je sorkar phai phano, o kami o jaga tabukbo haino. Chuchu chichi chongrokni molobo, ama appa rokni molobo. Tabuk chini generation bo hai, kisa phano develop khlai rwya, chwng bo sorkarno puito chasinai. Chini life, chini future, chini thinang hai mang bai de paisinai takhuk bukhuk okra chakra rok wansugwi naidi norok. Uff khayogo. Phaidi chwng chini kamini joto palbaksa khe khorang tisa laisinai. Haiya khe birmano kwlainai chini kupalo. Lama hamya kakhlai kukhlai watwi wa khe, mahimjago reke reke, current kwrwi watwi wa khe. Chati mamuchongo current kwrwi khe. Tabuk bo manungo kuani twi. Abo de chini kopal birmani moktwi, tabuk bo manungo khandopni twi, abo de chini thinangni twi. Abo de chini imang, abo de chini mokthang, abo de chini thinang. Tabuk bo jwngjalni yokmaya kho, tabuk bo birmani phiyokjakya kho.